Yo he pasado días sin hablar con... Días sin decir una palabra. Días. Eso no es verdad. Yo he pasado Eso no es días verdad. sin decir una palabra. Marico, Eso no es yo verdad. estoy solo y digo cosas yo solo como Yo un no, loco. yo Eso es cuando solo imposible. no hablo solo. Yo no te... no, eso es O sea, imposible. no puede ser que ni siquiera una o sea, de que- días. Antes de tener a Mushan, yo pasé de pana 2 días sin Claro, sin pero no decir una escuchas palabra. música y no Eso no es tarareas verdad, algo. Marico, eso es Yo, en imposible. cambio, cuando está Mushan, le digo... Ese gatica divino que quiero... Así Eso sí. no es verdad. Piénsalo. Piénsalo de ¿Tú le verdad. hablas a Bruna así? Sí. Claro, obvio. ¿Cómo le hablas Claro. tú? ¿Cómo le hablas tú a Bruna? ¿Qué Diga, pasa, Brunita? ¿Dónde está Brunita? Uno tienes que hablar. Tú dices, Dalita... Claro. No, obvio. bola. Tú no pasaste 2 días sin hablar. No seas No, monje yo he pasado 2 días mentiroso. sin hablar fuera de Eso paja. es mentira. Fuera de paja. Una nota de voz. Y No, mira, marico, nada. Sin... No, pero hay días que yo... un te escuchas una story- canción y dices... Ya. Hay días que yo estoy en mi casa solo. O sea, los días que nosotros no grabamos, por ejemplo, que no salgo de mi casa literal ni pongo un pie afuera. Y yo termino el día así, el día siguiente dije, qué bolas que ayer no hablé con nadie y no dije una palabra. eso es mentira. Por naturaleza, eso es imposible. Eso es mentira. Eructaste aunque sea durísimo. No, Es pero que, eructar marico, no es hablar. mira, es un cavernícola. Mira, hiciste un story, le dijiste gracias al portero, te trajeron un rap y dijiste gracias. Es No, imposible. eso sí puede ser que sea que no lo hiciste. No. Pero yo creo que No cuando hablé con tú nadie. escuchas música o tú estás, qué sé yo, sentado en tu casa y tú no hablas solo. No. Si estoy contento, puede caer por ahí y diga, chachi comula, papi comula. Yo puedo decir solo, puedo decir. Buena madre. O sabes que este marico tiene mucho eso, que es medio Tourette. Ah, tú eres turitzoso, ¿no? Que está viendo una vaina y repite. Yo hago eso burda, ¿no? No, pero él lo repite en voz alta. O sea, yo digo, como en la casa. Él dice, en la casa. Ah, como en la No, casa, dice él, no, así no. digo de repente. Como en la casa. No, ¿sabes qué? Te lanza esa. Marico, bueno, Sí hace, para ver, ¿cómo dice? No, eso Pero No, ¿tienes o sea, como reconocido que- o no? O sea, Sí, como sí. que está viendo Hago algo ruido. en la computadora y repite en voz alta. Él solo, así que yo estoy aquí trabajando o todos estamos... Y él lo hace y yo lo he pillado. Coño, vale. Marico, Aquí para el neurólogo. mira, yo tengo un amigo que el carajo hacía esta vaina. Tipo, estaba hablando contigo y el bicho y te va repetía repitiendo. su propia frase, pero bajito. Entonces hacía así. Hacía así. ¿Sabes? Tipo... Déjame la cara. Coño, mira, va ganando el Barça. Tú ves algo. Ignacio envió este video de 6 horas, como hace él. Y lo pone y hace así. Yo hago eso. Pero- Mamá huevo, mira, a mí... Pero ¿y por qué eso pasa? Escúchame. Porque es un loco. Óigame, el último show que hicimos en Argentina, a mí me mandaron un frame de como un pedazo del video. De Y Nancy una oliéndose par- los sobacos. Ese está por ahí. ¿De qué? De Nancy oliéndose los sobacos en la tarima. No, Es que marico. esa túnica, coño. Es que el bicho No, llega... vale, hay un video marico. donde Daniel llega así. ¿Tú y hiciste entonces- esa vaina? Se monta en la tarima y hace así. ¿Qué es? ¡Qué No porquería! lo vamos a poner porque no No, viene al no, caso, pero lo porque yo edito. No lo- Marico, pero a mí me mandaron un pedazo mío de cuando Leo se bajó de la tarima y yo estoy como poseído. ¿Cómo así? Estoy solo así, estoy haciendo así. No vale, ¿qué es eso? Como un loco, marico. Como en el video de Hola, ¿no? Que hiciste tú. Sí. No. En el de Ola es Estás X. arrecho. Tienes que cambiar de dealer, ¿oíste? No, marico, yo Sí. estaba medio marcando. Esa tapiche, mira, esa tapiche. No, esos chamos se drogan.